Nyob zoo sawv ntxov rau kuv ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, nej cov uas nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas ntawm no, thiab kuj ho nyob zoo tsaus ntuj rau kuv ib tsoom saib tsoom mloog los yog tsoom ua niam ua txiv nyob rau sab txawv teb chaws uas yog teb chaws Amelikas mus rau Fab Kis txhua txhua lub teb chaws uas muaj peb cov Hmoob nyob rau hauv thiab. Hnub no kuj npaj tau ib zaj xwm txheej teeb meem dab neeg tham txog hais tias heev nyuj daj rov qab los pauj kev chim. Zaj ntawm no mas yuav tham txog cov neeg nyiam nyiam tu tsiaj tu txhu, nyiam tu nyuj tu twm tej ntawd na. Mas peb sawv daws cov uas los mloog tsis hais cov nyiam tu tsiaj tu txhu tu nyuj twm, los yog cov ho tsis nyiam tu nyuj tu twm tu tsiaj tu txhu, peb mloog qhov twg ho zoo khaws coj mus siv los peb mam li khaws qhov ntawd coj mus siv xwb. Ho tsis muaj qhov zoo khaws coj mus siv, ces peb tsuas mloog ua kev lom zem laug lub sij hawm caij nyoog daws lub hnub lub hmo kom txhob ntev ntev xwb. Es cia kuv muab pib xws li tom qab no. Nyob rau ua ntej thaud ces kuj muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Tooj Sua. Yawg Tooj Sua mas nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam tu nyuj tu twm tu tsiaj txhu tej ntawd kawg nkaus li. Mas yawg Tooj Sua nws yeej mus ua tau ib lub xa nas yug qaib yug npua tu nyuj tu twm nyob nrug deb ntawm tej zej zog mus ko taw ntshe yuav muaj li 2 xuab moos mus rau 3 xuab moos kev ntawd. Mas yawg Tooj Sua cov nyuj ntshe yuav coob thaj tsam li ntawm tsib rau xya caum tus, ho cov twm ntshe yuav muaj li ntawm 20 30 tus, mus rau cov nees ntshe kuj yuav muaj thaj tsam li 10 tawm tus mus rau 20 tus thiab. Cov txiv xob nees uas thauj nra mas muaj tag nrho yog plaub tug diam no na. Ho tej nyuag tsiaj txhu me qaib npua tej ntawd mas yeej nroo ntws xwb. Ces nyob li yawg Tooj Sua cov nyuj cov twm mus rau cov nees tej ntawd mas, lub caij uas sawv daws cais tsiaj zom zaws ntawd, ces nws yeej muab cais rau puag tom nws lub xa nas tu tsiaj tu txhu los yog tu nyuj tu twm ntawd os. Tab sis mas nyuj twm los kuj coob coob, tej zaub ntawd los yeej ua tsis tau ntau rau noj, tsuas yog coj mus tso rau nruab zoov nruab tsuag, tso rau hav tauj hav nqeeb toj roob hauv pes xwb. Ces txog rau lub nyuag caij uas sawv daws muab qoob muab loo tiav tag es hlais nplej ntaus nplej tu tag coj los mus cia rau hauv nruab txhab ces, thaum ntawd mas tsis hais tej neeg nruab zej nruab zog tag nrho hauv lub zej zog yeej tso nyuj tso twm los nyob luas loo puv qab vaj tsib taug qab tsag qaum tsev nruab liaj nruab teb qhov ub qhov no li na. Ces thaum zoo li no, yawg Tooj Sua kuj tau tso nws cov nyuj cov twm los mus sib xyaws nrog rau niam txiv zej tsoom los yog tib neeg hauv lub zej lub zog tej tsiaj txhu thiab. Ces yog li no cov nyuj thaum coob coob li no lawm yuav tsum tau muab cim ib tug mus rau ib tug zuj zus, tsam ib ntsis ces yog koj tsis cim ces koj ho yuav tsis paub lwm tus ho muaj ib tug zoo li koj tus thiab. Thaum ntawd ces ntshe yuav muaj kev sib txeeb, yuav muaj kev ua xaiv ua lus ua plaub ua ntug los yog ua li ub li no. Ces yawg Tooj Sua cov nyuj mas nws yeej cim txhua txhua tus li ntag. Txog rau lub caij uas yuav tso tej nyuj ntawd los mus rau tom zej zog ces nws mam li mam mus ntes tej nyuj ntawd los mus cim, tus twg tsis tau cim ces ntes los mus cim mas txog ob hnub peb hnub mam li cim tag nws cov nyuag me nyuam nyuj uas ib xyoos ib phaum ib xyoos ib phaum ntawd na. Ces yog li no yawg Tooj Sua txoj kev cim nyuj nws ho tsis cim li lwm leej lwm tus, es yuav xuas plav tooj los mus tho pob ntseg los yog yuav xuas txiab los mus yim pob ntseg me ntsuj me ntsis. Yawg Tooj Sua cim nyuj mas nws xuas ib rab nyuag me nyuam hlau coj los mus hlawv liab liab hauv qhov cub ces nws mam li muab rab hlau liab liab ntawd xuas ciaj tais rab hlau ntawd los yog tseg tus ko hlau ntawd ntev ntev na, ces nqa coj los mus tib ntsws rau ntawm uas tus nyuj ntawd ib sab pob tw, puab rau ntawm nthav plab ntawd los mus rau ntawm thooj taub qab ntawd ib qho twg na. Tib hlawv tib ntsws rau ntawd mas thaum ntsws kiag li ntawd mas ntshe yeej mob heev rau tus nyuj na. Ces ua rau tus nyuj mas yeej quaj mas yeej dhia tuam pig pig poog poog, Tab sis txawm zoo li cas los yawg Tooj Sua yeej yuav tsum cim kom tau li ntawd. Vim hais tias nws muab rab hlau hlawv liab liab coj los mus hlawv tus nyuj li ntawd ces ua rau tus nyuj tej plaub los yog daim tawv laus ntawd cia li kub hnyiab caws, ces qhov ntawd cia li tuaj plaub tsis taus li na. Ces nws cia li do kiag ib thaj li uas rab hlau hlawv liab liab es coj mus ntsw ntawd ntag. Ces o, tej tug nyuj mas yeej ua rau lwj kas txog lawm tsheej qas hli ces kho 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 mas qhov ntawd mam li zoo os. Ces thaum zoo lawm ces ua li hais qhov ntawd cia li tsis tuaj plaub ces nyob li sawv daws tej tsiaj tej txhu ces yeej tsis muaj ib co yuav zoo li yawg Tooj Sua cov. Yawg Tooj Sua cov ces nws cim txawv tshaj sawv daws cov li ntag. Ces nyob rau lub xyoo ntawd yuav txog lub caij tso nyuj tso twm rov qab los mus rau hauv zos ces yawg Tooj Sua thiaj li tau mus ntes tag nrho nws tej tsiaj txhu cov tsis tau cim coj los mus cim, mam li yuav muab cab los mus tso rau hauv zos. Ces yawg Tooj Sua txawm muaj ib tug heev nyuj daj pob thawj, tus ntawd mas quv quv kawg nkaus thiab. Tus ntawd mas tiag tiag nws twb muaj hnub nyoog yog 3 xyoos ntau rau 4 xyoos ntawd lawm. Mas yawg Tooj Sua twb ntes 2 xyoos ua ntej nram ub los mus cim tab sis mas ntes tsis tau li no na. Ces xyoo no yawg Tooj Sua thiaj li txawm muab ntes tau ces yawg Tooj Sua thiaj li txawm muab cim. Tab sis tus nyuj muaj ntsis phem thiab, nws pheej tuam lauj pheej nti lauj ua li ub li no ces tsis tshua zoo cim pes tsawg. Ces yawg Tooj Sua thiaj li txawm lug tuaj deb deb rau tom no ces ua lub nyuag las ceem ti ti nqaim nqaim rau na. Ces mam li cev rab hlau uas yawg Tooj Sua muab hlawv liab liab ntawd mus ntsw rau tus heev nyuj ntawd ib sab nyuag ncej puab taub qab puab rau ntawm ntha plab ntawm no. Ces o, niag nyuj nti nti tuam tuam li hais ces mus ntsw tsis tau ze ntawm pob tw heev los ces ntsw tau ib nyuag ze zog rov rau pem ntha plab qhov nyias zog pem no lawm. Ces cim tau li ntawd tag ces twb muab tshuaj pleev muab nyuag quav nyuj coj los mus txhuam rau kom tsis txhob lwj kas. Txhua txhua tus ces yawg Tooj Sua yeej ua li ntawd na. Ces mam li muab cov nyuj cab coj los mus tso rau tom nruab zej nruab zog tom tshav luas tom no. Ua cas twb tau ib ntus ntev loo ntshe muaj li ntawm xya yim cuaj kaum hnub ntawd no lawm, yawg Tooj Sua mam li rov qab mus nrhiav saib nws cov nyuj ces ua cas cuaj tug kaum tug qhov cim ntawd yeej zoo tag lawm ntag, ua kaub puab dub nciab lawm. Tab sis ua cas nyob li tus heev nyuj daj ces ub, qhov ntawd zoo tsis taus lauj. Qhov ntawd txawm lwj kas liab ploog ces ub, qe yoov mas dawb paug ho, kas nti xiv nim yoov ya ntsuag qees, nkawj siav ya ntsuag qees rau ntawd li ntag. Xyov yog tus heev nyuj ntawd nws ho mus lij hav fab hav khaub noj zaub tsoo rau ub rau no, khaub tshum tshum nqe nqe, ces ntshe thiaj li zoo tsis taus thiab los, los xyov yog nws ho tim nws qhov twg thiab no na. Thaum zoo li no ces yawg Tooj Sua txawm rov qab nqa hlua ces mus caum mus ntes mus soo tus heev nyuj daj ntawd rov qab los kho dua. Tab sis mas tus heev nyuj daj ntawd ntxub ntxub yawg Tooj Sua kawg nkaus, xyov yog yawg Tooj Sua muab nws hlawv qhov pob tw li ntawd, nws thiaj lwj kas ntshe mob nws dhau heev lawm, ces ntshe nws yeej paub hais tias yog yawg Tooj Sua los ua cas. Tus nyuj ntawd cia li xwb tim ntxub yawg Tooj Sua ces yawg Tooj Sua mus soo mus ntes ces lawv qab tus nyuj ntawd mus deb deb puag tod. Yog mus ze ces tus nyuj ntawd tig loo ces tso taub hau tuaj ua ntej rau yawg Tooj Sua xwb ntag. Ub, yawg Tooj Sua mus ntes mus soo tsis tau lauj, ces yawg Tooj Sua thiaj li txawm los kom nws ob tug tub nrog yawg Tooj Sua mus ntes mus soo. Tab sis ob tug tub ntawd mus ntes mus soo tus nyuj, mas tus nyuj ho nyob cuag li tus ruam xwb no na. Yog ib qho txawv kawg no lauj. Ua, yog hais tias nws qus nws phem nws xwb tim nrau neeg mas nws yuav tsis xaiv neeg nrau pob. Ua cas tus nyuj ntawd mas txhua leej txhua tus, cuaj leej kaum leej li luag hais ntawd mas nws tsis nrau, tab sis mas nws nrau yawg Tooj Sua thiab ntxub yawg Tooj Sua xwb no. Ces txawm coj tus nyuj ntawd coj los pleev tshuaj ces coj los khi rau ntawm ib lub nyuag qab txhab yeej ua lam ceem rau ntawd na. Ces ob tug tub ho muab coj los khi rau ntawd xwb, ob tug tub ho tsis muab tshuaj pleev, ces ob tug tub nyias ho mus ua nyias noj, nyias mus nyias hauj lwm lawm. Txawm hais rau leej txiv hais tias kom leej txiv mam li nrhiav tshuaj tuaj mus pleev rau, nkawd twb ntes tau los mus khi li ntawd lawm ces yog ib qho yooj yim lawm no na. Ces twb tau peb hnub ntawd lauj, yawg Tooj Sua yeej tuaj pleev tsis tau tshuaj rau tus nyuj no na. Tus nyuj mas ntxub yawg Tooj Sua heev li, yawg Tooj Sua tuaj ces tus nyuj ntawd mas ua heev cuag ib tug tsov rau yawg Tooj Sua xwb. Nti los nti, tuam los tuam ho, nrau los nrau li ntag ces twb tau peb hnub ntawd li hais ces yawg Tooj Sua pleev tsis tau tshuaj rau lauj. Ces tus nyuj ntawd twb lwj loj heev lawm lauj, rau qhov yeej lwj loj loj ces mam li mus pom mam li ntes los ces los tau peb hnub li no thiab ces lwj loj heev. Hais tias khoob kiag ib lub nyuag qhov ntshe yuav haum li ob nti ntawm sab ntha plab ntawd dub nciab mus rau hauv tej plab quav plab hnyuv hauv ntag no na. Yawg Tooj Sua mam li mus hais rau nws ob tug tub hais tias, xyov ua li cas yawg Tooj Sua pleev tsis tau tshuaj rau tus nyuj ntawd li, nws yeej txav tsis tau ze li mas, kom ob tug tub ho tuaj mus pleev seb nkawd pleev puas tau tshuaj rau. Ces ob tug tub mas nkawd yeej xav hais tias leej txiv pleev tau tshuaj rau lawm no na, nkawd yeej tuaj saib saib thiab tab sis tuaj saib ncaj thaum leej txiv ho tsis saib tus nyuj ntawd, ces tsis tau sib qhia tau peb hnub ntawd lawm no na. Nkawd kuj hais tias, Au, es wb tuaj mus es tus nyuj yeej seej seej es nyo hau nyes rau wb xwb ne, es ua cas koj ho hais li ntawd? Es xav hais tias ntshe tau peb hnub no ces koj twb pleev tshuaj tau rau lawm es, ua cas tseem hais tias twb pleev tshuaj tsis tau laib li thiab? Yog li ntawd mas cia wb mam mus pleev rau, tus nyuj lwj loj heev lawm na, xyov zoo puas tau lawm. Ces ob tug tub mam li tuaj pleev tshuaj rau ces tus nyuj cuag li cas txawj tu siab txawj quaj txawj chim thiab no lais. Tus nyuj nyo hau nyes ho kua muag mas ntws si luj lawm li ntag, xyov yog nws txawj tu siab thiab los xyov yog mob nws qhov ntawd dhau lawm es cia li ua rau nws los kua muag li uas yus tib neeg es thaum mob ib qho qhov twg heev. Ces ob tug tub txhuam tshuaj pleev tshuaj rau ces tus nyuj ntawd mas quaj ib suab ib suab los yog nqos ib zaj ib zaj nqos ib suab ib suab ntag no na. Mob, tib txhuam tshuaj rau ces xyov yog mob los ua cas ces nws txawm quaj mob. Ub, ua rau kua muag mas yeej ntws si li ntag no. Thaum ntawd ces cov nyab mus rau cov nyuag me nyuam yaus txawm tuaj ntsia ntsia ces txawm hais zom zaws hais tias, Es ua li cas es yawg ho yuav muab tus nyuj cim li no ua li no es tsam no lwj kam loj tas npaum li no lawm na? Thaum ntawd ces pog Tooj Sua txawm hais tias, Xyov li os, tsis paub nej txiv li. Nej txiv ces txhua niaj txhua zaus kuv twb hais tias kom muab ib nyuag qho dab tsi los mus txiav pob ntseg yim pob ntseg xwb es thiaj li tsis ua rau tus nyuj ntawd lwj kam thiaj tsis mob tus nyuj. Tab sis mas nej txiv ces xyov nws ho yuav cim nws li no thiab, thiaj tsis muaj leej twg yuav cim thooj li nws cov nyuj no na. Ces tsam no ces tus nyuj thiaj zoo li no lawm ntag ua. Pab hlub nws dhau li lawm os me nyuam. Nej kav tsij sib pab kho rau thiab, seb tus heev nyuj puas zoo os, ntshe yuav mob nws heev li. Ces niag heev nyuj daj ntawd ces quaj nyo hau nyem lauj. Lawv kuj pleev pleev tshuaj rau tab sis mas ntshe lwj loj dhau li lawm ces ntshe zoo tsis taus lawm no na. Tau ob hmos tom qab ntxiv thaum tus nyuj yuav tuag ces tus nyuj tab nqos, tab nqos tab quaj na. Lawv nqa zaub mus pub rau nws noj ces twb noj tsis tau zaub li lawm lauj. Ces tus nyuj tab nqos tab quaj ces ob tug tub mas yeej mus plhws mus kov tau tus nyuj. Tab sis yawg Tooj Sua mus ze ces tus nyuj ntawd ntsia ntsoov yawg Tooj Sua ces tshuab nrov pleg nrov pleg li yuav dhia tuaj mus nrau yawg Tooj Sua. Ces tus nyuj ntawd lub plab sab ntha plab ntawd to loj zuj zus khoob loj zuj zus ces tsis tau pes tsawg hmo ces tus nyuj txawm cia li tuag na. Tus nyuj txawm cia li tuag ces tus nyuj tuag mas kuj tsis paub hais tias ua li txhua txhua tus nyuj es tuag puas qi muag tab sis tus ntawd tuag mas yeej tsis qi muag li no, tib lub qhov muag mas rua ras koj mus ntsia nws mas zoo nkaus nws ntsia ntsoov koj li ntag no na. Ces tus nyuj tuag ces thaum ntawd ob tug tub twb hais tias niag yuag yuag thiab niag lwj lwj kas lawm ces kav liam tso es tsis txhob noj, cia mus thov tej kwv tij sawv daws tuaj sib pab muab kwv coj mus faus kom deb zej deb zos tsis txhob tsw lwj rau sawv daws xwb. Tab sis yawg Tooj Sua txawm hais ob nyuag lo hais tias, tseem yuav kwv coj mus faus ua dab tsi? Yus nyuj na tuag ces tsis kawg noj xwb, yuag li no los zoo noj qhov twg kuj hlais qhov ntawd noj los pom. Qhov lwj sab tom no ces kuj pov tseg, ob ceg tes mus rau caj dab lub ntsov tej ntawd, mus rau ob tug xam thiab tseem tshuav ib sab ncej puab taub qab sab tod. Tseem zoo noj na, es yuav muab kwv coj mus faus ua dab tsi? Kav tsij cia ntawm nej, kuv yuav muab hlais luas qha noj ntag. Ob tug tub kuj tsis pom qab ua li cas, kuj yog yawg Tooj Sua tus ces txawm hais tias, yog koj hais tias noj no los muab hlais seb qhov twg ho zoo noj no ces yawg Tooj Sua mam li muab tus nyuj ntawd luas ces txawm muab xaiv qhov zoo noj hlais coj los mus qha noj los coj los mus ci noj. Ces thaum ntawd mas ob tug tub mus rau cov nyab mus rau pog Tooj Sua lawv mas lawv hais tias, Hub yus, niag yuag yuag li thiab niag lwj lwj kas li ntawd tsis qab lawm os, tsis noj. Ces lawv mas kuj tsis tau txhais hais tias lawv yuav tsis noj ib daig tiag tiag li no na, lawv yeej noj thiab tab sis mas lawv noj ib ob nyuag daig xwb ces zoo nkaus niag tsis qab li hais tiag, rau qhov niag yuag yuag ces nqaij los tsis qab ho pom tej lwj ntawd ces zoo nkaus noj cia li tsis qab lawm no los mas. Tab sis tej me nyuam yaus thiab yawg Tooj Sua lawv ces lawv yeej muab tus nyuj ntawd cov nqaij noj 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 kheev kawg ntshe twb yuav tau 10 tawm hnub tom qab ces ua nws cov nqaij ntawd tag nrho ntag no na. Ces kuj ho nyob kiag los rau xyoo ntawd ces tus maum nyuj uas xya tus heev nyuj tuag ntawd na, kuj ho rov qab xya tau ib tug nyuag ntsuag nyuj. Tus ntsuag nyuj ntawd mas thaum me los mus rau thaum loj hlob ces yeej tsis txawv tus uas lwj lwj kas es tuag lawm ntag. Tab sis tus tom qab no mas nws ho seej seeb kawg nkaus li no, cuag li yog ib tug dev xwb no na, koj mus ces nws hnia ntshawv ntshis rau koj ho nws yeej ua koj ntej lawv koj qab ib tsam ib pliag li ntag no. Thaum ntawd mas ib txhia sawv daws pom ces sawv daws tseem pheej hais tias, Ub, ntshe yog yawg Tooj Sua niag tuag lawm xwb os. Niag es tuag lawm ces ntshe tsam no ces nws rov qab los ces ntshe nws thiaj los ua niag seej tas npaum li no rau ntag. Ua ntej ntawd ntshe nws ua tau tus qus qus lawm ces ntshe zaum no nws thiaj los ua tus seej seej. Koj tuaj saib los koj yeej hais tias ua cas yuav mus sib thooj tas npaum, kuv tuaj saib los kuv yeej hais tias yeej tsis txawv tus uas tuag lawm ntawd ntag, tseem yog tib tug niam yug thiab ces ntshe thiaj li zoo ib yam. Txawm ntaus nqi li ntawd xwb na. Ces twb ho nyob los rau tom qab no ob xyoos peb xyoos, thaum tus me nyuam nyuj ntawd twb ho rov loj hlob los luaj nkaus li tus thaud tuag lawm ntawd ntag lauj. Ces seeb seeb li hais ntawd ces txawm muab cab coj los mus khi noj zaub dai qab vag tsib taug, thiab mus liaj mus teb los pom zaub mos ces txawm pheej lob pheej de los pub rau tus nyuag heev nyuj ntawd noj no. Rau qhov tus ntawd seeb seej ces zoo zoo kov, zoo zoo dai, zoo khi, zoo cab no na. Ces tej hnub yog tsis khoom de zaub rau maj mus liaj mus teb ces kuj muab nws cab coj mus lab noj zaub rau tim tej ntug zej ntug zos qab vag tsib taug qhov ub qhov no. Ces tag kis hnub ntawd yawg Tooj Sua lawv txawm yuav maj mus teb ces ho tsis muaj zaub pub tus nyuj ntawd noj lawm. Yawg Tooj Sua thiaj li txawm hais tias nws yuav cab tus nyuj ntawd coj mus lab rau tom tiaj. Tom tiaj mas yeej nyob kiag rau tom ntug zos ib qho nyuag ntxhab nplav ntawd rau nrad ces txawm ua ib qho nyuag dawm ces ua zeeg tiaj rau ntawd no na. Yawg Tooj Sua txawm cab mus ces xyov yog tag kis sawv ntxov hnub ntawd es tus nyuj nws yuav ncab ib ce yuav dhia tuav pheem liam, yuav dhia tshoom tshij ua ha, los yog hais tias ho muaj qhov yeej ua rau tus nyuj ntawd. Ua cas mus txog ntua rau ntawm qhov nyuag uas ntxeev hlo es ntxhab lias ntawd yuav mus rau nram dawm nram tiaj nrad na. Ces niag heev nyuj daj ntawd txawm cia li teb tshoom tshij ob peb teg dhia siab siab ntawd ces nqov quaj ob nyuag suab nrov mog nrov mog cuag li tus thaud es nws yuav tuag es quaj ntag no na. Ces tus nyuj cia li dhia ces ua ha ces tus nyuj dhia ncig lees sab pem sab nrad khaub zig lees uas yawg Tooj Sua ntawd ces yawg Tooj Sua tuav txoj niag hlua thiab ces tshem tes tshem taw tsis yeej, niag nyuj dhia ua ha khiav ncig yawg Tooj Sua ces txoj niag hlua cia li kauv rig yawg Tooj Sua. Rig teb ib sab ko taw ntawd los mus nto plaws rau saum uas lub duav saum hauv siab saum no ces txoj hlua mas xyov rig pes tsawg ntxees. Ces tus nyuj mam li ho ua ha ces dhia tuam plo ntawd mus rau puag nram dawm puag nram tiaj ces hub yus ntawd mus rau nrad mas paus xyoob paus ntoo los muaj ho pob zeb pob ca los dug dam xwb os. Ces tus heev nyuj daj ntawd muab yawg Tooj Sua luag cab qhov ntawd mus rau nrad ces tswm tej paus xyoob paus ntoo pob zeb pob ca ntawd ces sawv daws yeej hnov na, rau qhov ze ze kiag ntawm ntug zos xwb ces hnov thaum tus nyuj nqov dhia ua ha ntawd los ib txhia yeej hnov ib txhia yeej pom. Ho yawg Tooj Sua lub suab los yeej tsuas hnov hais tias yug na, yug, yug na, yug no ces ua cas tos nco ces hub yus vij voog ntawd rau puag nram tiaj lawm xwb. Hnov yawg Tooj Sua lub suab ces qw tuag luab sib nroj sib nrhav ntawd mus rau nrad lawm xwb lauj. Ces cov neeg nyob ze rau ntawm ntug zos ntawd mam li qw ntsho tsuam dhia zom zaws tuaj hais rau yawg Tooj Sua ob tug tub hais tias, mus saib nej txiv lauj, zoo nkaus li yog nyuj muab nej txiv luag ua nws npaum nkaus tso zeb ntog ntawd rau nrad lawm xwb mas, xyov zoo li cas lawm lauj, suab ntsiag rau nrad lawm. Ces ob tug tub mam khiav vij voog tom no mus, leej hlob tus yau mam li qw ntsho tsuam khiav vij voog mus ces mus txog pem no ntsia ntsoov rau nram tiaj nram dawm nrad ces niag nyuj nws noj nws zaub ua tus yeej tsis paub plaub dab tsi nrad li ntag. Ho yawg Tooj Sua ces nti ntswj da luj luam zoo li tus cua nab lawm xwb lauj. Thaum no ces mus txog rau ntawd ces txoj niag hlua twb ho plam rau ntawm yawg Tooj Sua lub cev tag lawm na. Mas saib yawg Tooj Sua mas tsa yawg Tooj Sua ces yawg Tooj Sua tes taw tej ces to tag ho ib nyuag kov rau yawg Tooj Sua lub duav ces yawg Tooj Sua hais tias mob heev dhau li lawm lauj, zoo nkaus li duav lov tag li lawm. Ces tsam no lawv mam saib yawg Tooj Sua nti ces ua cas nws yav pem no nti tig ntag tab sis yav nrad tsis nti tsis ua zog li lawm, ib nyuag swb ib nyuag swb lawm xwb. Ntshe yog yawg Tooj Sua lov duav lawm pob los yog sav duav los yog ua cas lawm. Mam sib pab ces mam li muab yawg Tooj Sua nqa los mus rau tom vaj tom tsev. Coj los txog tom no ces mam li saib ces yawg Tooj Sua lov duav lawm tiag lauj. Teb ces yeej tsis paub hais tias xyov lov li cas na, tiam sis raws li saib nraum tus txha caj qaum nraum lub duav ces txawm cia li ua qob qis dhas tag li mas kuj tsis tau muab phais muab phua xauj hauv seb yog tawg los yog lov los yog dhas li cas os. Ces nyob rau ob sab tes pem no mas yeej tseem muaj muaj zog na, yeej tseem tuav tau ub tau no, yeej tseem quaj tau rau sawv daws, tab sis yav cev ntawd rau nrad txij nkaus lub duav ntawd rau nram ko taw ces yeej ua tsis tau hauj lwm li lawm. Ces paub hais tias yawg Tooj Sua lov duav lawm lauj no ces mam li nrhiav tshuaj ntsuab fiv tshuaj ntsuab li ub li no los mus tsoo qhwv tsoo pleev rau. Mam li ho mus thov tej neeg txawj txawj khawv koob tuaj mus ua khawv koob rau. Ua cas raws li hais mas sawv daws yeej keev lov npab lov ceg lov ub lov no, ua khawv koob rau kuj zoo kuj txuas tau dua. Tsis pes tsawg hli xwb kuj rov qab siv tau, txawm yuav yog tsis npaum li qub niam txiv yug los, los yeej yuav luag cuag li ntawd ntag. Tiam sis ua cas yawg Tooj Sua ces lawv muab tshuaj rau los tsis ntxim tshuaj, ua khawv koob rau los cas tsis noj lus li thiab. Ces me tub me nyuam thiab pog Tooj Sua lawv kuj nrhiav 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 tshuaj los qhwv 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 rau yawg Tooj Sua ntshe yuav tau ib lub hlis ntau na. Thaum ntawd mas yawg Tooj Sua mas yeej tseem noj tau mov tab sis mas zis thiab quav ces yeej mloog tsis tau li lawm no na. Thaum yuav los ces tos nco xwb ces quav twb los quav, zis twb los zis li lawm ntag. Tu tu kho kho yawg Tooj Sua los mus tau li ntawm ib hlis ntau li hais ntawd ces zoo tsis taus ces yawg Tooj Sua txawm cia li tuag. Ces thaum yawg Tooj Sua tuag ntawd, Twb sib hais tias nyob li ntawm tus nyuj ne puas muab coj los mus tua rau yawg Tooj Sua. Thaum ntawd ces ob tug tub los kuj hais tias, txiv cov nyuj los twb tsis yog tag rau tus ntawd ces hais tsis hais tus ntawd twb yog tus ho ua rau txiv tuag ces kav liam tus ntawd txhob muab tua rau txiv, cia mam li muab rau lwm tus, muab cov heev loj twb muaj coob coob ces muab lwm tus. Ces sawv daws txawm ho muab lwm tus, ho tsis muab tus nyuj uas luag yawg Tooj Sua lov duav tuag ntawd thiab os. Ces thaum uas lawv muab yawg Tooj Sua coj los mus ua dab ua qhua es txog hnub tshwm tshav, txog hnub tua nyuj tua twm ntawd na, ces tus nyuag ntsuag nyuj daj uas muab yawg Tooj Sua luag lov duav tuag ntawd los yeej tseem khi nyob rau ntawm lub tsev ntawd thiab. Ces ua cas nws cia li tab ntsia ntsoov rau yawg Tooj Sua ces nws txawm tab nqov. Nws nqov nws tsis yog khoov rau hauv av no na, nws nqov mas nws tab tsa taub hau mus rau saum ntuj. Ces nqov cuag nyuj pom tuag li luag hais, nqov cuag nyuj nqov quav ntawd ntag no. Thaum ntawd mas sawv daws tsis ras txog tab sis raws li tom qab no sawv daws mam ras mas, tej zaum yog ib mas tus nyuj ntawd zoo siab hais tias, tsam no ces kuv pauj tau kev chim lawm ntag lauj, nws tuag lawm ntag lauj, tuag dai ncuv rau nrad lawm ntag. Es ntshe tus nyuj ntawd thiaj nqov los los xyov nws ua nws li cas na, qhov no mas sawv daws xav xwb. Tus nyuj tab nqov ces tab rua ncauj u ces tsa mus rau saum ntuj, pheej nqov pheej ntsia yawg Tooj Sua, pheej nqov pheej ntsia yawg Tooj Sua no. Sawv daws twb pom tau hais tias, ua cas txawv ua luaj li, laus niam laus txiv laus neej laus tsav tsis tau pom dua ib tug tuag es nyuj yuav nqov ntsia ntsoov li no. Lawv txawm muab tus nyuj ntawd cab coj mus khi nraim rau lwm qhov lawm. Mam li muab yawg Tooj Sua ua dab qhuas tag ces muab kwv coj mus faus. Ces lub caij lub nyoog ntawd kuj tsis muaj leej twg yuav niaj hnub niaj hmo mus pw zov yawg Tooj Sua tej nyuj tej twm nyob rau puag nraum xa nas lawm. Ob tug tub yeej mus saib mus xyuas thiab tab sis mas ob peb hnub twg nkawd tsuas mus li ib zaug los yog tsuas mus li ib hmos tej ntawd xwb. Ces txawm muaj ib hmo muaj ob tug nyuag hluas tab tom hnub nyoog ntshe yuav nyob li ntawm 13 14 xyoos xwb, nkawd txawm mus cuab nas ze rau ntawm yawg Tooj Sua lub nyuag tsev xa nas uas tu nyuj tu twm tu tsiaj txhu ntawd. Ces hmo ntawd kuj yog ib hmo no no thiab ces nkawd txawm nyob tsis tau zov nas kaj ntug es los mus tsev lauj. Ces nkawd txawm los mus pw rau tim yawg Tooj Sua lub nyuag tsev xa nas ntawd. Ua cas nkawd nyuam qhuav los pw kiag ntsiag zoj xwb, txawm hnov caum nyuj pib pooj pib pooj pib pooj, pab, pab, pib pooj pib pooj pib pooj rau puag pem los ntag no na. Ua cas yeej hnov nyuj mas dhia vij voog los txog ntua rau ntawm uas tog tsev ntawm lub las ceem ntawd. Ob tug hluas ntawd xav zoj hais tias, ub, tsis lam hais tias yawg Tooj Sua ob tug tub yuav tuaj caum nyuj ntuj teb ntuj tag hmo li no pom, los yog tub sab leej twg los yog neeg mus yos hav zoov li wb es lawv ho los ncaj xwb. Txawm mloog ces ua cas cov suab nyuj yeej dhia tswb nrov nqaj to, suab nqov ntsuag qees dhia vij voog los mus rau nraum tog tsev lub las ceem rau lawm ntag. Txawm hnov ib lub suab txiv neej neeg laus cuab nyuj khaj nyuj, yug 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 no rau nraud tuaj. Nkawd mloog mas yeej yog ib lub suab txiv neej yawg ntag no na. Ua cas cuab cuab nyuj tag nraud ces txawm hnov ncaj nraim los mus rau ntawm lub qhov rooj. Los txog rau ntawd ces txawm hais tias, ub, ua cas yog tus leej tus twg tuaj pw rau hauv kuv lub tsev ho? Txawm hais li no nraud tuaj no. Ces ob tug hluas ntawd txawm hnov tseeb tseeb ces ib tug txawm teb hais tias, ub, yog wb xwb os. Yog wb tuaj mus zov nas rau tid no no kawg nkaus li es wb nyob tsis tau tim hav zoov tid ces wb thiaj tau los pw rau hauv nej tsev hauv no. Es koj yog leej twg os? Koj yog yawg Tooj Sua cov tub los los yog koj yog leej twg? Ces txawm cia li teb qeeb zoj qeeb zis nraud tuaj hais tias, ub, kuv yog yawg Tooj Sua xwb os. Es kuv tav nyuj los mus kaw hauv las ceem es kuv thiaj los ntawm tsev no xwb es yog neb los ob tug tub? Txawm teb li ntawd ces ob tug nyuag tub ntawd txawm sib ntxhi chi chau hais tias, ua, es yawg Tooj Sua twb tuag lawm ne, ua cas ho hais tias yog yawg Tooj Sua? Tej zaum yog tub sab leej twg ntag es ntshe yuav tuaj nyiag yawg Tooj Sua lawv dab tsi ces txhob txwm tuaj hem wb xwb os. Ces ib tug txawm hais kiag hais tias, Ub, es yawg Tooj Sua twb tuag lawm ne, es koj ho hais tias koj yog yawg Tooj Sua li cas? Koj yog tub sab neeg phem leej twg xwb ntag. Koj tsum na, koj tsis tsum mas wb muaj riam muaj phom, tsam ib ntsis ces wb yuav xuas riam xuas phom rau koj. Tus ntawd txawm hais ntxiv hais tias, Ub, kuv yeej yog yawg Tooj Sua los mas. Es kuv hais rau neb, neb mus qhia rau uas pog Tooj Sua thiab qhia rau kuv ob tug tub. Kuv mas kuv tsis tau tuag ob tug me nyuam, yog heev nyuj daj los coj kuv xwb ces kuv thiaj rov qab tuaj zov nyuj rau qhov no xwb os mas kuv tsis tau tuag. Txawm hais li ntawd rau ob tug hluas ntawd ces ob tug hluas ntawd mas ntshai tas tas li, tsis tau luag yuav xauj ntawd mus rau sab nraud li. Ua cas lub suab hais li ntawd tag ces txawm ntsiag to rau sab nraud tuaj ntev loo. Pheej hnov zoo nkaus li pheej tav nyuj caum nyuj, nyuj tab dhia vig voog qhov ub qhov no ces, ub, yuav kaj ntug ntawd lauj mam li ntsiag zuj zus ntsiag zuj zus ces ob tug hluas ntawd tsis tau luag li ces nkawd mam li nqa nkawd tej nyuag hneev tua nas tej nyuag nas ua rag ua dig nkawd cuab tau ntawd ces txawm sawv khiav los mus tsev xwb. Tag kis hnub ntawd ces twb tsis tau luag yuav mus suav nkawd cov ntxiab uas nkawd cuab nas no na. Los mus txog ces txawm coj los mus tham qhia rau pog Tooj Sua thiab ob tug tub hais tias, ua cas nkawd mus cuab nas es nkawd los pw rau ntawm yawg Tooj Sua lawv lub tsev xa nas ntawd ces txawm hnov yawg Tooj Sua los hais li ntawd rau nkawd. Mas tsis yog ua dab ntub yawg toog, tsis yog ua npau suav, tsis yog tuav maum theeb, yeej yog nkawd ob leeg hnov tseeb tseeb ntag, tau txuas ncauj txuas lus yam li yog ib tug tib neeg tseem ciaj ntag. Ces thaum no mas pog Tooj Sua thiab pog Tooj Sua ob tug tub mas twb tsis tshua ntseeg thiab no, ntshe ob tug hluas ntawd dag xwb. Ces nyob los rau tom qab no, yawg Tooj Sua ib tug nyuag tub thiaj li coj yawg Tooj Sua ib tug nyuag xeeb ntxwv uas yog tus tub ntawd tus tub thiab na, ces nkawd txawm mus saib cov nyuj rau tom yawg Tooj Sua lub xa nas ntawd yuav mus pw ib hmos thiab no na. Ces ua cas hnub ntawd nkawd mus ces tsaus ntuj nkawd txawm pw. Cov nyuj mas nkawd twb muab tav coj los kaw rau hauv las ceem tag ua ntej lawm. Tag kis sawv ntxov ntawd ces yuav saib seb tshuav tus twg lwj kas lwj kas es ho pleev tshuaj tsis tau txhua ces yuav pleev tshuaj tso mam li muab ntaus mus noj zaub yav sawv ntxov ntawd, rau qhov hnub ntawd nkawd tuaj tsaus ntuj ces nkawd saib tsis txhua cov nyuj. Ua cas nkawd pw pw ib nyuag pliag ces txawm hnov khaj khaj nyuj rau nraum las ceem tuaj dua no, cuab cuab nyuj nraud. Yug yug yug, yug maum daj yug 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 yug. Ib pliag zoj txawm yug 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 maum dub yug yug yug. Ib pliag maum kub tav, maum kub yag, maum dawb, maum xiav, maum txho, li ub li no txhua nrho. Ab, mloog lub suab ntawd mas yeej yog kiag leej txiv uas yog yawg Tooj Sua lub ntag no na. Ua li ntawd ntev loo ces thaum no yawg Tooj Sua tus tub ntawd txawm paub kiag hais tias, Ub, tej zaum yeej yog txiv rov qab los mus saib tej nyuj xwb. Ces tus tub ntawd txawm hais ob nyuag lo hais tias, Ub, txiv, yog koj los tsis yog na, yog hais tias yog koj ces koj twb mus lawm es ua ib siab mus mog es twb tshuav wb ob tug ua tub nyob thiab tshuav niam peb nyob ces tej tsiaj txhu xwb es koj tsis txhob txhawj. Peb mam li tuaj saib tuaj xyuas rau nawb es mam li tuaj kho rau es tsis pub lwj kas tsis pub tuag tsis pub ua cas ntag. Ces ua cas txawm hnov teb ib lo qeeb zoj qeeb zis qeeb nroj qeeb nrhav nraud tuaj no. Ub, me tub, kuv nim yuav ua cas tau mus na? Kuv ces heev nyuj daj los coj kuv mus nrog heev nyuj daj nyob xwb es, kuv yeej tseem yuav nyob qhov no hos es kuv yuav cas tau mus rau qhov twg, kuv tsis muaj hau kab hau kev mus. Es kuv twb hais rau ob tug hluas hais tias kom nkawd los no ces nkawd los qhia rau koj niam nej no ne, es kuv yeej nyob rau ntawm tshav nyuj no. Zov cov niag nyuj no na, tus heev nyuj daj tsis pub kuv mus li es, kuv thiaj li tseem pheej zov cov niag nyuj no. Txawm teb li ntawd rau uas yawg Tooj Sua tus tub no na. Ces yawg Tooj Sua tus tub kuj teb ntxiv hais tias, Txiv, kom heev nyuj daj neb kav tsij mus es, tej tsiaj tej txhu no xwb ces peb me tub me nyuam nrog rau niam peb mam li tuaj saib os, es tsis txog rau koj saib lawm na. Koj kav tsij ua siab mus, heev nyuj daj neb kav tsij mus os. Txawm hais li ntawd xwb ces cia li ntsiag to lawm ntag no na. Ua cas ib nyuag ntsis ntev loo ces txawm hnov los mus tshawb lauj kaub tais diav nrov sib nrhoj sib nrhav. Lub tsev ntawd mas lawv yeej ua loj tsawv tsawv na, rau qhov yeej mus yug nyuj yug twm tau ntau xyoo ces yeej luaj nkaus ib lub niag tsev nyob rau tom zej zog. Txawm hnov los mus dawm tog, los mus dawm cov cav taws ntawm qhov cub ntawd. Thaum zoo li no ces yawg Tooj Sua tus tub yeej paub kiag hais tias, yeej yuav tsum yog leej txiv xwb ntag, yeej tsis muaj leej twg li. Ces tab los tshawb zaub tshawb mov noj li ntawd ib hmos tag kis ces yawg Tooj Sua tus tub thiab nws tus tub na uas yog yawg Tooj Sua tus xeeb ntxwv na nkawd tsis tau luag ces nkawd txawm cuab tib ntxo khiav los mus tsev lawm thiab. Los mus txog kuj mam los mus tham qhia rau pog Tooj Sua thiab tham qhia rau yawg Tooj Sua ib tug tub tom tsev no ces sawv daws mam sib tham nrov ces thaum no txiv hlob txiv ntxawm niam hlob niam ntxawm kwv tij neej tsa nruab zej nruab zog sawv daws mam li paub hais tias yog li ntawd ces tej teeb meem yog los mus ntawm qhov uas tus heev nyuj daj tuag ntawd, yog tim tej ntawd los mus ntag ces ntshe tus heev nyuj daj ntawd thiaj li rov qab los pauj kev chim, los cab los tos yawg Tooj Sua mus. Xyov yog coj mus ua qhev los xyov yog coj mus saib xyuas tej nyuj ntawd li na mas tsis paub li. Ces thaum muaj muaj tej teeb meem zoo li no ces yawg Tooj Sua ob tug tub thiaj li tau mus cab yawg Tooj Sua cov nyuj los mus tso nrog kwv tij neej tsa nruab zej nruab zog cov rau ib lub nyuag tshav, vim sawv daws yeej muaj ib lub nyuag tshav uas sawv daws tso nyuj tso twm ua ke na. Lus Hmoob txuam lus Nplog ces peb pheej keev hu ces hu hais tias lub tshav nyuj luas no los mas. Ces txawm muab cab coj los pov tso nrog sawv daws cov li ntawd nyob nyob kuj mam li ho mus saib mus xyuas tej nyuj tej twm rau lawm xwb. Ces tom qab no mas lub xa nas uas yawg Tooj Sua mus yug nyuj yug twm tu qaib tu npua ntawd ces cia li tsum tso tseg. Tej ntawd cia li fab ua hav ntoo hav txwv yeem tag li lawm na. Ces kuj ntsiag to li no los mus kuj tsis paub hais tias ua li yawg Tooj Sua ne, nws ho puas raug txim raug thuv mus nyob txim nyob thuv pes tsawg lub hnub pes tsawg lub hli los yog pes tsawg lub xyoo, es nws mam li tau mus thawj thiab thawj thw, mus yug dua tshiab nrhiav dua niam tshiab txiv tshiab tom ntej no. Ces zaj ntawm no kuj cia li los mus tag thiab xaus li no xwb nawb. Tus uas muab tuaj los nws kuj tham li no qhia rau kuv thiab xwb. Es yog li ntawd kuv tus uas sawv cev tham los tsuas muab tham tham los tso tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias txawm yog ho muaj qhov twg tham tau yuam kev, tham tsis meej tsis tseeb tsis ntxaws, los ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws nrog rau tus uas muab tuaj nej ho zam lub txim pub thiab. Ua li kuv niaj zaus hais, hais tag los pheej rov qab hais dua. Ib txoj kev tham lawm ces yeej yuav muaj qhov yuam kev nawb. Yog tsis pub kom uas tsis muaj qhov yuam kev li ces kuv xav hais tias cuaj leej kaum leej mas tsuas muaj ib leeg saib ua puas tau xwb, ho feem ntau ces yeej yuav tsum muaj qhov ua yuam kev thiab. Es txawm yog zoo li cas los ho muaj qhov zoo khaws zoo siv, peb yuav tau khaws coj mus siv ua kev ras ua kev ceev faj kev paub txog, kom peb ho tsis txhob ua thiab no na. Es tsis hais yug nyuj yug twm yug tsiaj yug txhu tu qaib tu npua los yuav cim tej nyuj tej twm tej tsiaj txhu ntawd los cim qhov kom uas zoo cim thiab xwb, tsis txhob yuav hlawv hlau hlawv ub hlawv no, coj los mus hlawv rau nyuj rau twm, coj los mus laum rau nyuj rau twm, kub hnyiab tag tsheej sab. Thaum kawg lwj kam tuag ces tej nyuj twm ntawd yeej paub hais tias yog yus ua li ntawd rau nws mas nws thiaj li lwj kam li ntawd tuag. Ces yog li no thiaj li tau muaj tej xwm txheej teeb meem txawv txawv txaus txaus rhiab txaus ntshai zoo li no thiab na. Es muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws lub sij hawm caij nyoog uas nej tseem pab txhawb nqa kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus thiab os mog. Thov kom sawv daws nyob zoo xwb.